Mwatamburwa Kumusanza KWESU. Gwalo nkotuzumana mu rwendo rwesu akabhuku ka ayumama lweza ikabhuku kakalembwa aba Felix Masowe Nyanga. Mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 16. Mubuzi wa bwasunu tulazumanana a Cibalo 17. Wakamana myezi minji muka intu oyu katalembipe. Jakandizimina chakali kumuleha kulemba. Na kuti nchindakachita ndakerede kwambirwa. Ino nawo lachiswa. Tachambirwi umwe muntu kuti amulembere kundihibya. Mizezo yakapotana mumutwe. Limwini kwakainda chisanu ja myezi yobiro. Ndakatambura rugwaro kuhira kuli nguwe. Nindakalihiba janza ataramvurupo. Ndakahwa moyo waku mwaiga. Amasusu anyanyara muchindi chakukondwa. Ndakalusiya apulo kakunyina kulubala. Ndaunka kuya kulya chiraliro. Nendenda munzira. Moyo wakali kudunthauka. Mbuli kuti uyanda kusotoka uzwa mujamba. Nendirya chakulya chakali kwatha moyo. Pamunya ndakahwambana kunyamuka kujokera kung'anda kundakali kuona. Ino kai banene jatiani kai senata muli hwide kabotu. Wakabuya mwenzuma wakahwambana kundipona kuti kuli chipati chakaruvide. Tandiri hwide kabotu banene. Gonse akulya kumoyo kuire kuima. Abobo ndayakukona munandijana. Ndakamula ya mwenzuma. Nindakasika mung'anda. Ndakasara mabulo akujura mvurupo. Lugwalo tirwakali lulahu kapati pe. Mbobo mbulwakalembedwe. Nomuyandwa bachirwalo. Guti kamwiya akupona kabotu. Ingandarumba kapati. Mebotandiri kabotu na aba anini pe. Ndihi kuti muli nyemede kapati nkambo kakuti magwaro anu tindakali wasandula. Ndakomba biya basa amundirekerere kuchintu chakandipa kuti ndireke kusandula magwaro anu. Ano mpondiremba lugwalo olu luwa mause. Ndira daria myezi yosanwe a myezi yobiro. Chichakali kundipa kutasandula magwaro anu nkambo. Ndakabulide mbondakali kukoha kumwambira jinyonyono eji nchindakachita kujuru ansi. Ndamukomba biya basa tandichikombi kabiri. Mundirekerere kuti kachikoheka nkambo ndihimbo chikataha kurekerera chipi chiri mbuli bwa chechi. Nindakasika wawo ndakahwa kuyoya chiyanda kwala. Tandihina ankunyema na ankunyandwa. Jakari kundichita bobuya. Mumutwe yakaziruka njini. Guyeya ndakaleka. Ndakachisowa chigwaro ansi kanditaningamani hakubala. Ndakaire kube ndanjirwa chizwa tindakahicha kushoma. Chitana amuka intu oyu wakari kundisobanya biya na wakari kwamba masimpe asimpa. Ndakari kuire kube ndiri muchiroto. Tindakari kuzumina chakari mulugwaro alimwi tindakari kukaha. Jakatora chindi kuti ndimubone mwenzuma wakaimwe achipuye kulangirira. Jonse chindi nchindakasowa lugwalo wakaliko kale. Nindakamubona ndakachana ubala lugwalo kumwika pukunya mutwe. Nakamaniha kubala. Wakarubika apulo amane wandiranga. Wakaliponena kuti ndakerede kusikwa endike kwa chindi. Ndakachibweza alimwe chigwalo akuzumana na kubala. Walo mwenzuma wakaunka mung'anda mwakalikona kakunyina kukanana. Mbuli malairire ngomwakasiya. Habenzu wakatarika kundiisha motokara kusika limwe ndachikoha kweha. Akujana chipepa achindisumiha kweha motokara. Wakari kundigwaha munzira hinji mbuli mulomo ngumwakamusira. Mebo kanditahi kuti anu lugwasho lwakari kuhula akamboka kuti wakari kundimenena mate. Limwi ini kakapaka indi kapenga mumoyo wakapoya kuti wakari kundiyanda. Mebo ndakasora kukaka chakunyandwa akuti mbuti mganga wandiyanda ndemuka mwenzi nyina. Pesi walo wakachiwikiha ejo akuti yawe buzu abo mweta bubo hinzovu. Ao wakatarika kundijatauka amubiri. Ndakatiti kukaka pesi walo wakandisinikiha limwi ndakaire kuzumina kuyowa kuti ndakaka ulalekera limwi kundigwaha. Ndakamwambira nakayanda kuyenda kuti ataruphipe. Gwina notwakachindurura kabiri eji ahabenzu. Alimwi nobwakacha wakabola kulomba kulekererwa. Pesi eji tichakagwasha pe. Ani mpana yachibona nchopeni yakati
usunda uhala mwana mboja kachitika obo vasakupwaya nsuwa mbutezi kunyina nchenga ndachita ono kunze kwa kulomba kulekererwa kuli ndinywe muchitonga tuti mwana ulya ng'anda pesi chili mumanza anu ndamulomba kuti mundirembere mbo muyeya na mulandilekerera na mulanditanda ndamana ndime wanu milandu no bantu banachumwi ndakabulirwa manu amepo nkhupula cholwe kuli kuti oku chinzinchi ndakachita kuli na malenga nchandihutatira popo mepo nderikataranyika ndatalika kupya muliro utamani mazuva angu taningasika no mizimo ya tata muli kuli nomundihutatira popo chinzima chibwaka chitapulapwa chero chokupeherwa popo mepo ndari kuti ndayaka ng'anda ya mabwe ono ani kuti akalima ntombwa mwenzu mahabenzu kumuka inthu wangu mwenzu mangu ndali kushoma mazuva onse kandichiyeya popo wakapola mwenzuma amusamu mmanza ankhomeki ya menda wakaire kunditambika mapirusi oviro manini ankhomeki ya menda gakunyina akukanana tindakahi kuti akali apulwa zinzi pesi ndakaire kutambula akutalika kunywa mwenzuma wakaliimwe ulalangirira ndakamutambika nkhomeki amene wakandambira kuti ndisamunune ndone nindakapuka kusamununa walo wakaunka kwakwe mundakanjitira mumapayi ndakaona china mwana kakwina akulota nokupa kusinsimuka masiku nindakapuka ndakajana zuva likatanthakale ndakanyandwa mbundakaona anga munthu wapucheha kukulinda nkholola masiku ali kunze limwe ndakayeya kuti nkhokuti mwenzuma mapirusi ngakandipede akali ang'onzi wakandipona kuti nindakaire kupuchesha kupana milonga buzuva obo tindakaunka kuchikorope kukulya mahikati tindakaunka pe ndakalisakene mumizezo kumazuva mwenzuma muhanga wakapola mung'anda yangu tanaka konkhomona amulyango wakaire kunjira wakajana mbundaona apulo wakakwera kauno akuketa munsi apulo twakahanya amane wakatalika kukanana vanene ndiluside kumakani amause akamusikira jiro kumazuva jakapi jakapati mwenzi nyoko oyu wamulupihiha muka inthu vanene ngomuhupahupa ino wakazuminina nzi gahiviya kuti ulya munthu mwenzuma nokutalipopo munthu ukwetwe tayerede kushapwa kumusankhwa umbi ndakamuthipa mwenzuma ihakwalo oko nkhonkhuko vanene pesi nchotwerede kuhipa nkhuti muka inthu tataliki musankhwa pe ngwakutalikwa viya lyonse mulihi anywepo vanene topasankhwa inzumana nino kuti poyanda alimwe nchotuhikapotukapotu nkhuti vasimbi mbanthu vachengeka kapati apopo ndihi kuti mwenzi nyoko oyu wakali kuvazumananiika kwakaindi pakainthu panono vayakuzumina iha gwalo oko ndazumina pesi bwerede kuti kuli hitondeho hakali kutondeha mukainthu iha kamukulwa iha musankhwa kuti amba uhe mukainthu oyu ndivahipa makainthu mbovavede vanene nguwakalitondeha kuti ulamuyanda musankhwa viyo musankhwa nakayowa kwatalika makani imwihi ndi iha bwachitika opo pesi mphawo basankhwa mbavazumanana nokuva kuti kunyina hitondeho mukainthu hatondeha kuti ulamuyanda musankhwa thabaleki munyama wakatara pe echi vanene jachitika kale kunyina chititugwahe gonse akuchiyeya kauli mulewo twati wapwayika kale apopo nche ndimulomba nkhuti amuchirupe piyo gwakayindika nini muhipe piyo chakamuletako kuno chipi kuti mukape amatirwe opiro pe khambo kuti muyeye kapati chakachitika kumunzi okuno chilamwalira kupala apopo muyakufwera kamuyeya piyo kuti guno twachaha piyo myezi yopiro gwachara piyo nsondo yothatwe kuti italike misunkho echino nchechindi chakupala inga chamugwaya nzi kuti paka inthu mwalekana ako kuno mwafera gayi okuya mwakusika thapaka musumpuli amulimo nkambo gayi mwafera mulupe piyo ono kuti hakali kuya pukwisaula michira ng'ombe yokwano nopaka hipinga muchite piyo mbuli kuti timwakalutambula lugwalo kuti namula muyanda mukainthu wanu oyu muyakumwambira kuti kakede mwakusika nankhumutanda muyakumutanda mwakusika khambo kuti ono mulusandule lugwalo olo walo uyakulemba lumbi alimwicha kuti kunyina nomunakupala kapoto
ngaya mapirusi kamunywa mwayanda kuona kutekwa kamubona ng'onzi wakandipa obiro ndanywa ndimane ndanjira mumvulo ndakayesha makani akamba muhanga ndajana akajisimano manje kapati ndakajana nchoveni kunyina nchichakari kungachira ndigwaya kuyeya chintu chiitako hikujokoroshekwa pesi ndakajana mukaintu ndakachiri kumuyanda tindakari kuyanda kumuleka pe apopo kuzumina mukaintu jakari kwambiri hakuzumina mwana akumupahina mwana bonse ngopana kuhi kuti ngwamushokwe jakutazimaukwa kambo wami twakanditako arimwe chakari kunga kuti ndahikusika wawo ndapaka waya wakari mukulimule mukuinda chichinkhano chakayumwide Jesu kandichikopene mukuyeya hakanditora hakatora mwange kuzwa chiindecho choveni kunyina nindakavika kabiri kumoyo makani aya inga ndati hikwaye ndayavaiha kusika limwitwa mani hakusunkwa ono chindi chakujara chakasika lwiyo rwangu kungira ndi rwakamana chindi chakujokera kumunzi chakasika mizezo alimwe yakatarika kulyatana mwezi nguwena wakujokera kumunzi wakali ngo mwezi wakwe nguwena mirandu uyakundithambula kuti ndakusika amunzi uyakwatarika kuti makani aya kuli ndime inomevo ndiyakumutondeha buhyu buli buti ndakusika nikwakupa kukondwa kuli buti kuti echi nichatakalirenga akusika kwangu nje mizezo eyi yakali kulyatana kukaswika ndeke kundakakede chindi nitwakali kuzwa kungira ndi twakapepuka kwakumirya maola notuhikukhala kuchipanza chipati cha ndeke kulusaka nitwakasika kulusaka ndakayerede kukwera imbi ndeke kuya kundola pesi ndakayeya bumbi muchinja uti ndiye kundola ndakayeya uti nditohe kumunzi bakandipuhemano tindakachihicha kuchita ndakusika kundola apopo ndakari kuyanda kuti bakandayambire nchindakerede kuya kuchita ndakusika pana yakati khalira munzira bakulehe benda ino kayipa nene nyobo tamuli tiketi lya kuya kundola tamuyandi kwenda ndeke kuya wawana wakabuya mwenzuma muhanga vanene muli buhikale bulwazi bwangu abobo tandiyandi kuti ndunke ng'anda kanditahicha kuchita mwenzuma oyu uli kung'anda uladalya muntu anderano ndamba wakatumbuka kale ino kayimepo tandichihicha kuya kuchita nawe erede kunkha kwapo kusika mwana akaleke kunyonka wateka mwana thafuki mulenge wa uhi ino mepo kayi tandisi uhi apopo ndiyanda kuti papati kumunzi bakandayambire chakuchita ndakamwambira hakali mumuthwe mwenzuma senalo mulayanda kuti pakainthu penu kamuchikwatene iha mbondilihwa ndakahwira iha mukalima kupasha twakwe nchibi kuti chinthu chotahikubuya chabuya takolwipowa chibi kuti wakupa chipa kumwana bakambe kuti mwachita chali wakazumina muhanga twakalayana muhanga ndamulayirira amukanga wenda kuti wapola kundiswaya kundola ndakabhadhera motokara wandihumya kunditora kuyimina mabhasi ndakajana mabhasi onse aya Kumusanza aunkhakale kwacharabiyo yomwe yakari kuya kunamwala yakari kupereya nzira ya kumonze ndakakwera biyo muli yeyo njiona chitima kumonze yakari kusika mangoleha abobo okuya inga akundisuvira meso kulangaula motokara wakunditora kumunzi izuba lyakari kuronderera achirungurungu notwakanyamuka kuya Kumusanza musango wakari kweha wakachibasera kabibi jakuti twakafambana kusika kumonze kuindambo ndakari kuyeyera twakasika ndena kati taninga akuchengama kapati pe mundakaserukira biyo ndakayindirira kukakuyumbuli chilengwa pesi kanditaningasika kwakandeha pamahundisi pakuchikoro cha chihuna pamunya bandibwezereha gakunyina akubhadhera vakanyandwa akukomana mpona nindakavambira kuti ndakahiride kwangira ndi kwategwa mbobayanda opo kuti pana pabulongo bwachisi kaba iye akusumpula bukale bwachisi chokwapo notwakasika achibhadhera kwa mwanza ndakaseruka akubarumba pamahundisi aba mbubwakali bwachilimo butasowa impongo ndakayire kudabula kuya kumunzi ndayinda ya myunda mu myunda mwakali kuthupa biyabu kuihakali kubuntha ng'ombe gayi akatikati ka mwezi
wakahumbika nini yakali achilanga yankumo nindakasapuka mugero umwi ndakahigwire kubukiha musamu muvula oyu musamu wakali mumunda tindakawambana kuwubona nkambo wakali bwizubulahu wamanyengere mumugero nindakahikuwubona musamu oyu ndakabona amuntu ansi uji sibubi kugoma mbula nindakalangiha muntu oyu wakali kugoma mulyo ndakanyandwa kujana kuti wakali kamwale amukula wakwe ugoma mbula kakunyina achakali ndiho ndakalyamba uhampu ndakayimwi twayibona kumama ninonyika mwana achiyavi oyu kamwale wakali kamwale utaningazwa mung'anda wakali humbide paili supira mukula ari mwikonse kugoma mbula hakwe wakali kuyabuduntira mbwena bwerede kuchita kamwale onse utaningazwa mung'anda pamunya ndakakora kutegwa ndipone tupone mbwatichite wakachepa wakusupira mukula kumeso amane wakaire kube wazwera biyo kuya kunze achisamu ndakaunga kuti ndimulange kunze achisamu kwakayuba kujana ni hotayalo ndakanyandwa kapati nkambo takumphaka ri kukweha kuyuba munda wonse wakali kutuba biya buu jakuti kwakali hisamu nkwanga muntu ulayuba wakali kuleka pati ndakaziba uka okwakoku pesi kunyina kumubona kamwale oyu ndakatarika kulanga mano mwakali kulyatha kuti ndibone nkwatoha pesi kwakanyina mano a muntu susu munsa amubula oyu wakali biyo mano atuka atuyuni twakali kwendenda pamunya akandiyima masusu ndakahipa kuti ndakabona chelo ayu mmama lweza no bantu bana malengwa kasimpe kuya kuchepuka chelo ari mwibiya ndayerede kuhipa ndena kuti tanali muntu ulya moe naragama lili buti ingatakonhi kuzwa anze kuya kukugoma mbula ndakati kulyamba uya kumwi kandizipaoka mbuli kuti neti mubone moye oyo alimwi wina nindakamubona pe ndakarungumana mujuru mumubula kunyina wakaliko alimwi mumubula oyu imbula tihakaninga pe wakanyina mbula noiba yomwe ansi nonziboya mukamambo kokuti atugole mponawa mucibeela ja Cibalo 17 tuyakuzumanana alimwi a Cibalo 17 nchena tukakucimanihe hwikiibola kuli babo batanatiyanka kalangu amutiyanke akalangu ga subscribe ndalumba.